سلامة لو خن هولي امت كسي او رهم دي لاتيا من مدينة لندن انجلترا. ما انجلت ما شو تبلغ الاشياء دي انا شو تبوت تات كالداي اتورايت فرنسا شكلخ الادي مندي مي هاوي لوخ المخكيتا ان مساج بني امتا ديان دي ليجو فرنسا بخايا شلامي وخبيقة كل ابني أمتن لخدينا بخايا أو أطفت فرنسا تلي قارقة إديو عموخني ون لا خرزة شابيرة شيتايد كي مقرويتوني قاي قارة أمتن لخدينا أو أطفت فرنسا بشمت قدي شو تداون معليا مرأة ليتايا إديوم دي ونخ عم بشمة قيوموت تعيتت مدنخة ماسخ مورخ رمشة بسيمة مضالة وقد خازخ شوشاطة ومنتياته دا اسوسيشن اتوراي كالداي لخلق فرنسا بخير ذلك كل شولانة هاوي منتيانة خبرة أمتن عم خبي ويقارق كل اني دينا لخ عمان وتلي هي قد همشا وقد خب جماية دا خبا اخونوتة الفن مضالة قا وإيتن على بارخ لخم ميرسي امين وبايت مام تطلش لاما نحبا قديشوتا مرآوا مسي مماطي على بارخ لخم هاوي تمسي إسلاما لو خن هولي امت ميقرا بطرس كاراتاي السيسانة تشوتا بوتت آتوراي كالدايت فرنسا آدي آصرتا شو تبلغ العشاية شو تبوتن دخ زيالوخ آدي عشاية ودخ ويرا إن مساجت ولا بوليتيكاي دخازت لي يبو خاج كماركت ريشي إن بس مالو بس ما جانوخن المريست الدياء الدياء إخالة الدياء صرتا مقصد خشن مطلن لو مقصد ديان ما هي بوليتيكاي فرنسا شقلي شوبا وساما جو إيداتا جو فرمان يعني سيف وظلم دبريل بشاد البوتشمو خمشاد سر يد قبليلة برشمايت بشم الدولة واديو خا مخ قيومة يعني بريزيدان ات فرنسا قمتا ميقرا ساركوزيتات ولخو ومخكيلة يامبانا بسندن ومندي خكمة بارلمانتير سناتور و بيرسوناليتي بوليتيكاي كونه ولا قول بسنديلا قبلت بيرمد ألبو تشامو خمشات سرقو مجلس فرنسا أسامبلي ناسيونال هو خمندي رابا لي أنا نقايا لي البته هو إن بوليتيكاي فرنسا ديلي بوالا قول لا لنسنديلا هو أخذت قبلت برما بالخوند أربيش النالي بيامرن قالق نيخا مدشنن نيخا أديم طالا دا درجة قالك طوطة البتة في الخونوخن نجوان قد شقلوخن أمام شوبان بس ما جانوخن بغنوتن الديون باطر مغديمني تبارق تسليمالا بيوخن اطلن صورة يعني أمود ديون باطر جي بش نازوتني لمنن چونكو تروسوتا إمكان بزدلي قمتا اتوالا قطرة يعني بروبلم أتجانا أد عائلة أد باتات شولة لشانا إدعتا كل خمديت ولا إديو إبن أمرخ نقطرة ولا موير منهن ولا مطي الخخوقة أد يدخل جانا خينا وما دخل جانا العمد فرنسا وشوتاس أد مرخيشان الدولة يعني مخزناتو مجلس وديكان خينة طاوة والراس قيلة والرا بس ما جانوخن اتلن صورة كشاتا خراتا اسقو خخوقا بش الل صبران بيفوك مقصد ديان وطلبتن وخيال ديان خازوخ جو مجلس فرنسا جو سناتة فرنسا خازوخ سناتور اتوراي كالداي خازوخ ديبوتي يعني
قيمت ملتها جو أسامبلي ناسيونال جو مجلس فرنسا وآني هربي دادانا تدبش فالخيل العمان أو دي خزمتها ومع مخدم الرياضة أنا ما تدخل الهدف ديال عامش ديال بت يعني بت ديال مخدم فرنسا بس ما جانا وخن شو نقصانه تلتوا مخدم الري ميريل يعني اطلع صار كشة تقرأت بشوية بس ما جانا Monsieur le sénateur, nous sommes vraiment très touchés par vos discours. À chaque fois que vous faites un discours, ça va droit au cœur. Et le vocabulaire que vous utilisez, c'est spécifique. Vous parlez d'agape pour le dîner et ça parle à nous. Vous êtes un homme d'expérience et aussi de grande culture. Est-ce que vous pouvez définir en quoi est important pour la France de défendre les chrétiens d'Orient ? Tout simplement parce que la France a une très longue tradition, héritée de Saint-Louis, renouvelée avec François Ier et un acte, les capitulations, qui confiait à la France le soin des chrétiens d'Orient. Et je pense que la France, selon le général de Gaulle, n'est jamais aussi grande que lorsque elle prend soin du monde aussi. Et cette tradition qui s'inscrit au cours des siècles, moi j'ai souhaité en reprendre le flambeau. Nos racines sont judéo-chrétiennes. J'ai été le premier parlementaire à l'époque, en 2014, à me rendre en Irak. C'était en août 2014, au moment où Daesh déferlait dans la plaine de Ninive. Ça m'a beaucoup touché, j'en ai fait un combat. J'ai créé un groupe de solidarité avec les chrétiens d'Orient au Sénat. Et je n'ai cessé, avec mes propres moyens, de plaider cette cause. Et la cause du génocide assyro-chaldéen est une cause très particulière, parce qu'il y a une profonde injustice. Le génocide arménien, je viens de le dire, a été reconnu, mais pas le génocide assyro-chaldéen. Et je me battrai jusqu'à ce qu'il soit reconnu, évidemment. Également, monsieur le sénateur, dans vos discours, vous parlez toujours de vos racines vendéennes. Et dans votre avant-dernier discours, vous avez parlé aussi, vous avez fait allusion aussi à votre histoire personnelle. Vous avez dit que vous aviez aussi une histoire personnelle. Ça sous-entend peut-être que vous parliez de ce que certains historiens appellent le génocide vendéen, si je me trompe. Alors, j'ai jamais voulu utiliser le mot de génocide vendéen, mais il y a eu des crimes de masse, des crimes contre l'humanité. C'est en 1793, et je suis vendéen, et cette mémoire est une mémoire un peu blessée, et je suis totalement français, bien entendu. Un de mes grands-pères a été blessé dans les premières semaines de 1914, donc on cultive chez moi le patriotisme, mais cette mémoire est une mémoire qui est encore vive, et je sais qu'il faut absolument mettre en paix le passé pour pouvoir se projeter dans l'avenir. En Vendée, nous n'avons pas nourri de ressentiment du tout, ce qui a permis à la Vendée, je crois, de se déployer et d'être un des départements qui, sur le plan économique, associatif, culturel, est l'un des plus dynamiques de France. Voilà. Donc je connais ce qu'est une mémoire collective, je sais ce qu'est l'histoire, bien entendu, et dans le témoignage que je vous apporte, sans doute que cela compte. Sans doute que cela compte, parce que j'ai ce récit familial en moi, et j'ai à cœur, là où je suis, donc au Sénat, comme président du groupe LR, qui est le premier groupe du Sénat, de tout faire pour que demain, on puisse déposer... Alors, il y a 2 propositions de loi qui ont été déposées. On a déjà voté, il y a un peu plus d'1 an, donc oui, le 8 février 2023, une proposition de résolution. Mais je souhaite qu'on vote aussi une proposition de loi de reconnaissance très officielle du génocide assyro-chaldéen. Très bien. Une autre question, toujours par rapport à la Vendée. La France est un pays exportatrice d'idées au monde entier, de théories et aussi de manières d'être. Et parmi lesquelles ceux qui sont à l'origine de ce génocide arménien, assyro-chaldéen, des chrétiens, c'était des révolutionnaires jeunes turcs qui étaient inspirés par l'idéologie des révolutionnaires de la Révolution française.
À votre avis, serait-il utile que la France également fasse une, comment dire, une petite revue de cette période-là, de son histoire, pour que peut-être transmettre une nouvelle idée au monde? Alors, je vais vous dire, il y a 2 temps. Il y a 1789 et il y a 1793. 1793, c'est la terreur. Et cette terreur construit une matrice qui va devenir totalitaire à partir d'ingrédients qu'on va voir se déployer dans d'autres idéologies totalitaires, comme la création d'un homme nouveau, la table rase sur le passé. Et Gracchus Babeuf, qui est un des premiers communistes, a écrit un livre sur le populicide. Voilà. Moi, quand j'entends par exemple LFI dire que Robespierre est un héros, non, c'est un bourreau. C'est un bourreau, bien évidemment. Et là encore, je pense que nous aurions intérêt à ne pas confondre 1789 et 1793. 1793, c'est la matrice de nombreux totalitarismes. Et d'ailleurs, Lénine disait souvent « il me faut des Vendées ». Le mot Vendée en Chine, par le Parti communiste chinois, est un mot qui est très connu. Donc ce travail-là, malheureusement, qui est un travail d'histoire, qui est un travail de la mémoire, c'est un travail qui n'a pas été fait. Mais je considère que ce n'est pas aux hommes politiques de le faire. Je considère vraiment que c'est aux historiens de le faire. J'ai eu un grand professeur d'histoire qui s'appelait François Furet. Et François Furet a reconnu ce que 1793 portait en réalité comme dérive en matière de terrorisme d'État. Tout à fait. Merci pour votre réponse. Merci. Bonsoir, nous sommes avec notre cher François Pupponi. Il n'est pas nécessaire de le présenter, tous les Assyro-Chaldéens de France vous connaissent. Vous êtes un combattant courageux et téméraire de la cause assyro-chaldéenne, un vrai ami. Ce soir, il y a eu plusieurs annonces politiques qui ont été faites. Comment pouvez-vous les résumer en quelques mots? En fait, ce soir, il y a des grandes... D'abord, le président Sarkozy qui nous a fait l'honneur d'être là et qui a demandé à ce qu'on reconnaisse le génocide assyro-chaldéen et qui a interpellé le président de la République. Je l'avais personnellement fait, mais la présence du président Sarkozy et son appel solennel au président Macron est quelque chose d'important. Et puis derrière, les parlementaires ont dit qu'ils voulaient finir le processus de la résolution qui reconnaît le génocide assyro-chaldéen, c'est une première phase, et ensuite ils ont annoncé qu'ils voulaient voter une loi. La résolution, c'est dire la France reconnaît ce génocide, mais ça n'a pas valeur de loi, et après on va aller plus loin. Et on a bien le sentiment, après les déclarations de Sylvain Maillard, de Rachid Temal au Sénat, de Bruno Retailleau bien sûr, que l'on peut espérer vraiment que d'ici la fin de l'année 2024, la loi française, comme c'était le cas pour les Arméniens, reconnaisse que les Assyro-Chaldéens ont été victimes d'un génocide. Voilà. C'est un combat que moi je mène depuis de nombreuses années. Il a fallu convaincre, on va passer aux actes et on a bon espoir qu'en 2024, il y ait non seulement la résolution qui soit votée à l'Assemblée après avoir été au Sénat, et ensuite la loi. Et si c'est ce qui se passera en 2024, eh bien ça sera l'aboutissement de ce long combat et la reconnaissance pour la mémoire des victimes de ce terrible génocide. Merci beaucoup, Monsieur Pupponi. Et votre engagement s'est démontré aujourd'hui par les intervenants qui vous ont fait tous applaudir. Bon, oui, ça m'a... Merci pour ce beau travail. Merci à vous. Merci à vous. Madame la députée, nous vous remercions de votre présence à notre dîner. Ça témoigne de votre amitié et de votre sympathie envers notre communauté d'Assyro-Chaldéens et des chrétiens d'Orient en général. Auriez-vous un message à transmettre à notre communauté à travers ce Web TV? Écoutez, effectivement, c'est un grand honneur pour moi d'être parmi toute la communauté assyro-chaldéenne. C'est vrai que c'est un traditionnel rendez-vous. On a plaisir à retrouver l'ensemble des membres de la communauté. C'est un combat aussi, je crois, que nous devons avoir au sein du Parlement français. J'ai à ce titre soutenu l'initiative de ma collègue Valérie Boyer l'année dernière lorsqu'elle a fait adopter la proposition de résolution visant à reconnaître le génocide assyro-chaldéen durant la Première Guerre mondiale. Il s'agit maintenant de faire adopter cette même résolution à l'Assemblée nationale. J'ai donc déposé un texte il y a plus d'1 an de cela
et j'espère de tout cœur que nous allons pouvoir en débattre prochainement et surtout l'adopter parce que je crois que c'est un signal important à envoyer depuis le Parlement français, à la fois pour cette communauté assyro-chaldéenne et syriaque qui a été touchée en son sein, et aussi un grand message de soutien aux chrétiens d'Orient qui sont encore aujourd'hui, on le voit, très menacés dans leur foi. Et donc c'est important que la France, fille aînée de l'Église, reconnaisse et envoie ce message très fort de manière à soutenir les chrétiens d'Orient. Merci beaucoup, Madame Blin. Nous apprécions votre combat et nous vous portons dans notre cœur. Merci à vous. Nous sommes avec Monsieur Xavier Bertrand, président de la région Hauts-de-France, qui était déjà présent l'année dernière à notre dîner annuel. Et nous avons apprécié sa personnalité. C'est un homme qui parle et qui fait les choses rapidement et qui tient parole. Très rapidement après votre participation au dîner annuel de l'année dernière, vous avez voté une proposition de loi dans votre région en faveur de la reconnaissance du génocide assyro-chaldéen et nous en sommes très reconnaissants. Vous avez fait votre place dans notre cœur. Écoutez, je suis très touché par vos mots, comme j'avais été touché par le message l'an dernier. L'an dernier, le dîner se faisait le jour même du vote par le Sénat, justement pour la reconnaissance de génocide, et j'avais pris l'engagement, ici même au micro, de recevoir à la région des Hauts-de-France, à Lille, au siège de région, mes amis assyro-chaldéens à l'occasion du vote. Et on a tenu parole, et maintenant on est aussi engagé sur autre chose avec la nouvelle Galerie du Temps, au Louvre-Lens. Comme je l'avais dit l'an dernier, les paroles d'amitié sont importantes, mais les actes d'amitié, ça l'est tout encore plus. Moi, je suis toujours aussi beaucoup ému par la chaleur des rapports qu'il peut y avoir, de votre sens de l'hospitalité et aussi de votre fidélité. Et pour moi, c'est très important. Alors, François Pupponi me le dit souvent, l'assyro-chaldéen était beaucoup dans le Val d'Oise. Non, pas seulement. Ils sont aussi dans la région des Hauts-de-France, dans l'Oise, et pas seulement dans l'Oise. Ils symbolisent ces valeurs auxquelles on croit beaucoup, le travail, l'amitié, la fidélité. Et c'est la raison pour laquelle il était aussi important pour moi d'être à nouveau présent ce soir, comme je resterai présent dans vos combats, à vos côtés, pour cette reconnaissance. Et au-delà de cette reconnaissance, pour que l'avenir qui pourra s'écrire soit plus favorable. Merci beaucoup, Monsieur Xavier Bertrand. Merci de votre accueil. Nous sommes en présence de Monsieur Dupont-Aignan, qui est venu à notre dîner annuel. Nous vous remercions de votre présence. Ça témoigne de votre sympathie et de votre soutien envers les chrétiens d'Orient. Un soutien total. Face à tant d'injustices, j'ai voulu être présent un minimum parce que il faut informer les Français et le monde de ce qui se passe. On ne peut pas laisser faire ça. Voilà, c'est tout simple. Je signerai la proposition de résolution de Madame Blin pour la reconnaissance du génocide, mais au-delà de la reconnaissance du génocide, c'est d'éviter qu'aujourd'hui, il y ait cette disparition organisée, volontaire. Et donc je ferai tout ce que je peux, modestement à mon niveau, pour dire on est là. Voilà, on lâchera rien. Nous vous remercions, Monsieur Dupont-Aignan. Nous savons que ce n'est pas un sujet porteur électoralement. On s'en fiche, c'est pas la une question. question de valeur. C'est une question de dignité. Moi, je veux pouvoir me regarder dans la glace. Et puis, vous savez, chaque pierre est utile. Et si chacun fait son devoir, on va inverser les choses. Parce que trop, c'est trop. Là, on est dans une période absolument fondamentale de l'histoire. On ne peut pas laisser ça. Moi, je ne veux pas laisser à mes enfants en disant « j'ai rien fait ». Voilà. Merci donc c'est beaucoup. sincère. Tenez bon, on est là. Merci. Voilà. Merci beaucoup. Merci. Monsieur le député, vous nous avez fait honneur ce soir d'être présent à notre dîner annuel. Cela témoigne de votre sympathie pour la cause des Assyro-Chaldéens et des chrétiens d'Orient en général. Comment définissez-vous c'est un thème qui n'est pas électoralement porteur, mais quelle est pour vous la valeur de défendre cette cause? Pour moi, en fait, c'est une forme d'hommage, puisque j'ai conscience que ce peuple a terriblement souffert en 1915, avec le premier génocide, mais il y en a eu un deuxième dans les années 2010, avec les massacres commis par Daesh. Donc ça nous rappelle que l'histoire peut hélas replacer les plats les plus mauvais
et un peuple qui a terriblement souffert, les voies du Seigneur sont impénétrables, peut souffrir à nouveau dans un laps de temps assez court. Donc il me paraît important moi, de rendre hommage à votre peuple qui a terriblement souffert pour rappeler que cette souffrance ne vous est pas réservée. Elle peut également être la nôtre si nous ne sommes pas suffisamment vigilants sur la problématique de la liberté de conscience et la montée d'un islam intolérant en France. Tout à fait. Il y a des annonces politiques qui ont été faites ce soir, comme une proposition de loi qui va peut-être arriver à l'Assemblée. Pensez-vous pouvoir, en tant que groupe Rassemblement National, soutenir... Bien sûr, et je peux m'engager au nom du groupe. Nous voterons à l'unanimité ce texte. Merci beaucoup, monsieur le député. Je vous en prie, merci pour votre invitation. C'est un honneur de vous recevoir. Merci. Merci. Bonsoir, nous sommes avec monsieur Tamas Dasseni, le président de l'association des Yézidis, de la Fédération des Yézidis de France. Monsieur Assedi, nous sommes honorés de votre présence à notre dîner annuel de l'association. Quelles sont vos impressions concernant notre association, la communauté assyro-chaldéen et la proximité avec le peuple yézidi? Merci beaucoup. La première chose, merci à la présidente de l'association de ASF. Ça, c'est déjà la troisième fois. Il m'a invité. Ça, c'est presque les 3 ans. Je suis tout le temps là. Vraiment, soirée, il est passé très bien. Et je vois là beaucoup de personnes. Il a invité là, dans le gouvernement de France, sénateur, l'Assemblée de France. Là, aujourd'hui, il était ancien président de Nicolas Sarkozy. Et ça, c'est très bien. L'année dernière, il a reconnu le génocide de Kaldani en 1915. 2001, tout à l'heure, j'ai entendu, la 2001, il est reconnu le génocide arménien. Et actuellement, notre peuple ici en France, nous sommes à peu près 20 000 personnes. Et actuellement, nous travaillons dans notre association, nous travaillons pour cette année, j'espère, le gouvernement de France a reconnu le génocide des Yézidis en 2014. Et 1915, quand on a reconnu le génocide caldanien à Syrie, avec cette année 1915, avec le génocide arménien, à peu près 300 000 personnes. Elle était avec le génocide arménien, elle était 300 000 personnes, la Yézidi aussi. Juste le peuple d'Arménien et le gouvernement de Français, il est oublié par rapport des Yézidis, il est oublié les 300 000 personnes qu'on a tuées. Aujourd'hui, vraiment, c'est notre association, c'est culturel et nous aussi la travaillons avec plusieurs associations de France et nous sommes très contents de chaque association et plus l'association Kaldani. Je connais ça c'est longtemps de cette association et merci à vous et merci de votre association et merci de votre peuple. Je vous en prie, nous ressentons toujours une proximité avec le peuple yézidi de par les histoires que nos parents nous ont racontées au pays. Jamais d'histoire négative avec votre peuple. Comment se passe aujourd'hui? Est-ce que les blessures de 2014 se sont un peu cicatrisées ou pas? Comment le retour dans les villages, les familles, comment vivent-ils aujourd'hui? Vous savez, aujourd'hui dans le monde, nous sommes Yézidis, nous sommes 1,5 million. Plusieurs, à peu près 600-700 000 habités en Irak. Aujourd'hui, les Yézidis, malheureusement, il est partout, il est réfugié, même à Kurdistan. Aujourd'hui, le Kurdistan, à peu près 350 000 réfugiés. Ça, c'est malheureusement aujourd'hui, Yézidi, il ne peut pas retourner à son pays. Vous savez, là, parce qu'il ne peut pas retourner en Shangal. Par rapport au génocide de Yézidi 2014, oui, c'est terminé. Dans la tête, elle est encore restée. La personne, elle a peur pour retourner en Irak, en Shangal.
ils n'ont pas les assurances gouvernementales suffisantes pour Vous savez, voir l'avenir. c'est pas d'assurance, c'est ça, vous savez. Oui, pour ça, la personne, elle est peur. Actuellement, oui, entre le gouvernement de Kurdistan et le gouvernement d'Irak, vous savez, là, elle est pas bien. Et entre tous les deux gouvernements, c'est notre Yézidi qui habite en Shangal. Et pour ça, nous sommes peur de retourner, parce qu'il n'y a pas de sécurité. Je comprends. Merci beaucoup Ok. pour vos réponses. Merci à vous. Je vous en Merci prie. à vous. Merci. Sayın Atman, bu sene davetimizi kabul ettiniz ve senelik yemeğimize geldiniz. Bunun için size müteşekkiriz. Bu akşam önemli siyasi mesajlar verildi. Değişik siyaset adamları tarafından, ister Sarkozy, Fransa eski Cumhurbaşkanı, hükümet partisinin grup başkanının sözleri, bize bir söz verdi. Bu sene içinde kanun tasarısına dönüp meclise gidecek Seyfo tasarısı. Bu geceyi nasıl bir comment edebilirsiniz? Aslında teşekkür etmesi gereken benim. Geçen sene davet edilmiştim buraya. Aynı yerdeydik. O sırada Fransa Senatosu Asur Keldani Süryani soykırımını kabul etmişti. Bu sene de davet edildim. Burada 400'ün üzerinde insanımız vardı, politikacılar vardı, eski Fransa Cumhurbaşkanı vardı, meclis başkanı vardı, diğer partilerden milletvekilleri vardı. Aslında her şeyden önce teşekkür edilmesi gereken bir yer var. O da burada yaşayan halkımızdır. Burada yaşayan halkımız eğer bu işi sürekli peşine takılmasaydı bu aşamaya gelemezdi. Buradaki kurumlarımız böyle bir geceyi düzenlediler ve bana büyük bir onur oldu buraya gelip burada kısa bir konuşma yapmam. Onur oldu. Ben Fransızca dilini bilmiyorum ama bazı kilit anahtar kelimeler vardı. Gerek eski Fransa Cumhurbaşkanı, meclis başkanı, diğer milletvekillerinden. Yani buradaki edindiğim izlenim hava hep çok olumlu bir havaydı ve Fransa parlamentosunda soykırımı kabul etmeyeceğinden hiç şüphem yok. Yani Fransa parlamentosu da soykırımı kabul edecektir. Yani bir senato kabul etti, şimdi Fransız parlamentosu kabul edecek. Bu konuda bilinçlenme gerek halkımız arasında gerek birlikte yaşadığımız halk arasında bilinç yükseliyor. Bunun arkası da gelecek ve bence tekrar teşekkür edilmesi gereken bir kurum, bazı insanlar varsa sizlersiniz, buradaki halkımızdır. Ben buraya hep geldiğimde kendimi evimde hissediyorum. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir sorum daha, Amerika'da yaşıyorsunuz. Amerika'daki bu Seyfo kabul ettirme mücadelesinin durumu nedir? Orada çok iyi çalışmalarımız var. Şimdiye kadar birkaç sene içerisinde 8 eyalet Asur soykırımını kabul etti. Mart, Nisan aylarında Hawaii eyaletinin de kabul etme olasılığı büyük bir ihtimal. Ben akademisyenim ama aynı zamanda bu işleri koşturan insanların başındayım. Texas Üniversitesi'nde eğitim görevlisiyim. Orada ders veriyorum. Aynı zamanda doktora tezimi yazıyorum Asur soykırımı üzerine. Gerek Texas Üniversitesi'nde, gerek Arizona Üniversitesi'nde, New York Üniversitesi'nde, Chicago Üniversitesi'nde, Boston Üniversitelerinde bu konuda birçok akademisyenle birlikte bu konuyu konuştuk ve konuşmaya devam edeceğiz. Orada güçlü bir Seyfo Center ekibi var. Örneğin Nisan'da Arizona eyaletinde soykırım konusunda bilinçlendirme haftası olacak. Yaklaşık 1000 kişiye yakın insan katılacak ve sadece bizlerin davet ettiği 3 profesör gelip bizim
ile ilgili konuşacak. Ama orada Ruanda soykırımı, Holocaust soykırımı, Ermeni soykırımı, başka soykırımlar da tartışılacak. Amerikalılar, Asurlar dediğim zaman bütün halkımızı kastediyorum. Hangi kiliseden hiç önemli değil. Keldani Kilisesi başımın gözümün üstünde yeri var. Süryani Ortodoks Kilisesi, diğer kiliseler de öyle. Yani Arizona Üniversitesi'nde böyle yapıyoruz. Kaliforniya'da kaldığım Texas Üniversitesi'nde ben geçen ay bir konferans verdim. 300'e yakın kişi vardı. 2 ay önce bir askeri akademide öyle bir konferans olmuştu. 500'e yakın katılım olmuştu. Amerikalılar arasında da bu konuda bilinçlenme epey var. Bu bize gurur, mutlu veriyor. Yani diyeceksiniz ki peki bu geçmişte kalan bir sorun, niye geçmişi kaşıyoruz falan? Bence bu öyle değil. Yani geçmişte geleceğimizdir. Geçmişi bilmeden bir gelecek kurmak mümkün değildir. Geçmişten dersler çıkarmak lazım ve bir daha böyle soykırımlar yaşanmasın insanlığa karşı. Onun için Holocaust, onun için geçmişteki katliamlar falan ki biz henüz bu işi bize karşı yapanlar halen özür dilemediler. Halen biz böyle bir hata yaptık demediler. Ve onlar böyle demeyince demek oluyor ki fırsat el verdiği zaman bunu bir daha tekrar edebilirler. Ama olgunlaşırlarsa, ders alırlarsa bu hepimiz insanlık için çok iyidir. Yoksa ne ben, ne sen, ne buradaki insanlar hiçbir halktan nefret etmiyoruz. Türk'te, Kürt'te, bizim bölgede birlikte yaşadığımız insanlar falan. Ama bazı kötü insanlar var. Kötü insanlar bizden de olsa onlara karşı bir duruş sergilemek lazım. Süper. Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sayın seyirciler, halkımızın çok cesur ve de çalışkan bir temsilcisiyle şu anda buluşuyoruz. Derneğimizin senelik yemeği davetini kabul ettiğiniz için çok müteşekkiriz ve de gurur duyuyoruz sizinle. Bize Türkiye'de yaşayan Asuri Kildani halkının durumu hakkında biraz bilgi verebilir misiniz? Yaşam olanakları bakımından. Her şeyden önce ben teşekkür ediyorum derneğin daveti için. Fransa'daki Asuri Keldani Derneği ile 36 yıl önce ilk ilişkiyi ben kurmuştum. Ben o zaman Hollanda'daydım. Hollanda Turablin Federasyonu yönetimindeydim. O zaman buraya geldim ve buradaki dernekle ilişki kurduk ve o ilişkiler sayesinde Avrupa'daki bütün kurumlarımızla Paris Asuri Keldani Derneği'nin ilişkileri daha da fazla gelişti. Tabi biliyorsunuz ben geçen sene Mayıs ayında Türkiye'ye döndüm ve Halkların Eşitlik Demokrasi Partisi'nden Mardin Milletvekili seçildim. Halkımızı temsilen. Şu anda da parlamentodayım. Parlamentoda halkımızın sesi olmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz halkımızın Türkiye'deki sayısı fazla kalmadı. Avrupa'dan bazı köylere dönüşler oluyor. Biz bu dönüşleri kalıcı hale getirmek ve insanları daha da fazla ülkeye dönmek için teşvik ediyoruz. Oradaki sorunlarıyla yakından ilgileniyoruz. Dediğim gibi sayımız fazla değil ama ismimiz büyük tabii. Bu da tarihten gelen şey olduğu için tarihi bir ismimiz, eski bir halk olmamız itibariyle Türkiye'ye bizden dönüş yapıldığı zaman hakikaten etraftaki yani çevremizdeki diğer halklar da bundan etkileniyor ve bunu canlandırın diyorlar. Yani en azından bu halkın yeniden kendi yerleşim alanlarına dönmesi ve bölgedeki turizmin gelişmesi için herkesin bir beklentisi var. Biz de tabii bunu hayata geçirmeye çalışıyoruz. Ne kadar başarılı olacağız bunu da zaman gösterecek. Çok teşekkürler cevabınız için. Şu anda Türkiye'de bizim halk olarak yaşama imkanımız var mı? Yani dilimizi, dinimizi, örf ve adetlerimizi devam ettirebilecek bir şekilde, yoksa sadece bir
X bir vatandaş olarak mı sadece yaşanabilir? Yani biz en kötü dönemlerde de katliamlardan bile geçtik. Yine bizim ismimiz kaybolmadı. Kendi imkanlarımızla ayakta kalmaya çalıştık. Ama şimdi dünya değişti, dönem değişti, Türkiye'de de değişiklikler var. Yani ben inanıyorum ki halkımızın oraya dönmesiyle gerek ibadet yerleri, gerek dil konusunda devlet bir sorun çıkarmayacak. Yani şimdiye kadar attıkları adımlar bize onu gösteriyor. Bir sorun çıkmayacak ve kendi yerleşim alanlarımıza dönebiliriz. İbadetten dile kadar her türlü imkanlarımızı kullanabiliriz. Şu an ben özellikle bir şeyle meşgulüm. Bu da çok önemli. Biliyorsunuz bizim Doğu Asyurt Kilisesi 100 yıl önce Hakkari'den göç etmişti. Eskiden merkezi Koçanis'teydi, Hakkari'de. Marşalita Kilisesi. Şimdi Patrik Chicago'dan Erbil'e döndü. Erbil'den de Koçanis'e taşınmak istiyor. Ben geçenlerde Turizm Bakanı ile bu konuyu görüştüm. Çok olumlu yaklaştı. Ne gerekiyorsa kilisenin tadilatı için, köyün durumu, yollar, bütün bunları yapmaya hazır olduklarını söyledi. Şimdi ağırlıklı olarak bunun üzerinde çalışıyoruz. Eğer Patrikliği Koçanis'e taşıyabilirsek bu gerçekten 100 yıl sonra bir devrim gibi oluyor. Şu an onun üzerinde duruyoruz. Kesinlikle çok önemli bir adım olacak halkımız için böyle bir hamle gerçekleşirse. Uzun seneler Avrupa'da yaşadınız yanlış bilgim yoksa. 38 yıl, bir ömür neredeyse. Buna rağmen tekrar ülkeye dönmeye kararını verdiniz. Bir felsefi bir tanımlama yapabilir misiniz? Böyle önemli bir kararın. Şimdi zaten ben hiçbir zaman ülkeden kopmamıştım. Türkiye'den Avrupa'ya geldiğimde geçici yani dedim belki bir iki sene ancak kalabilirim burada. Ama şartlar bizim daha uzun bir zaman burada yaşamamıza sebep oldu. Çünkü gerçekten dönemiyordum yani. Bir ceza durumum vardı. Onun için dönemedim. Zaten burada da bütün çalışmalarımızı ülkeye yönelik yapıyorduk. Hiçbir zaman Avrupa'yı kendi ülkem gibi görmedim. Sürekli kendimi misafir olarak gördüm burada. Ve şunu söyleyebilirim. Eninde sonunda ben ülkeye dönmekle bir nebze de olsa amacıma ulaştığımı düşünüyorum. Yani en azından artık burada mülteci kalmadım, ülkeye döndüm. Ve bu dönüş de artık kesin dönüştür. Yani bir daha Avrupa'ya ancak böyle turist gidip gelebilirim. Bundan sonraki hayatımızı da kendi ülkemizde sürdüreceğiz. Ve birçok insanın da oraya gelmesi için teşvik edeceğim yani. Daha önce de bunu yapıyordum. Yine yapmaya devam edelim. Çok güzel. Yani kısaca ülkeye, vatana geri dönebilirsiniz. Yaşanabilir bir mekan sunuyor. Hiç sorun yok. Yaşayabiliriz orada. Ya bir örnek vereyim. Mesela Nusaybin'e bağlı Bago köyleri bizim halkımıza ait köylerdir. 7 tane köy var. Eskiden o köylerin hiçbirinde insan yaşamıyordu. Ama şimdi gidip o köyleri gördüğünüz zaman hakikaten halkımız onları birer Avrupa köyü haline getirdi. Ve o köylerde yılın 12 ayı insanlar yaşıyor. O bize çok büyük umut veriyor. Bunu daha fazla arttırmaya çalışacağız. Çok teşekkürler. Sağ olun. مفرجان ميقرة هيدا هولان أمد ميقرة فريد إيريا ديلة تمثيل جيد أت زوعة أت بارتيت آتورايت ديمقراطايت أت إيراق وشكروخ لخ سبقاتر شو تبلغ الآدي أشايا ديان بياصرتاو بصيخة وبيدوا من ديو كبوخ يدوخ اتلو خمسة الأمة ديانة فرنسا دمخكيتا ممتطلع علي أمدي قما بسي مرابة قدات فقطة أمدي تريها بسي مرابة بني أمتن أطراي كالدايق وفرنسا لدني بولخانان طاوت اللي واضح بريشايد الدور رمشت شاتات اللي واضح قدية مذيتا قد منطي مسجن إقرتت بني أمتن قشلطانة فرنسا وينقى كل الدنيا قد حقوياثة وظلمية ويانا بريش أمتن انتي نمقم أمشن ويا برمسيب وينتي نوايا إديوم يوم إيث جو مدن 5 آيق وأطرد أواهاتن بيت نارن كلنا إيث
بس مجانو رابي بدني ما تخراي طوانوتت لويساكو بطرة جديد ايتن كالديتا زيري ناطرواتت جو يوروبو جو مخكياتو بريشة ودلي الدكاني بريشة جزني من ديان يامر ليلة اتفاق مخدادي يامر كبي خبيتها هاوي اتفاق سبخاطر ناجح تتخمانتا عدليلة بس إيبوخ آيت خشكا مبهيرت لان أو لان خشكا إيداع ترج أي كانوا تتعمديان تفاقي لجو العراق إن لا إن ما لازم دراسة بنيت يدفع قوتا جاوا بس هي مرابة قطو ثانوث المرساكو الداي الصيبوث هدية بت تديا هل بد أخن أخزوعة ديمقراطية آتوراي وأخ قبة بوليتيقاية ليقو أثرا نيشن قما إلى قد خيادة دي أي ما يقرأ قجانا آتوراي كالداي سرياي ما شو ما إتلا ندير خاصة تشعيت الشوائل بشنة أخن إيوه كلن خا إيوه خا عما إيوه خا لشانة إلى هر أني عيادة أني ريزي ورسمي أخن ودخلي بدون مغزايا خوروات نقول فرنسا بلقيت من 40-50 شنة إنا خمية لأني عيادة دي خمية لأي يرتوث دي نيش دين قماي أخرى إلى قد أو بيثا خامخ لأي إيسوثا هيا يوثا قو أثرت آوات لأخشي قو عراق يعني بيت نهرين تلنق بيت نهرين قو عراق قو تركيا قو سوريا قو إيران قو دني أثرواتها كلها إديهم بخايلي قو أهوى رابع عسق القشي أومدي بش إلى إديهم كابشتن قد كلها مخذ مخيد خاومتا أي واليثة بش قرتي إلى الإيتا إما الإيتا إديهم مكرزة إن مش خدة قد أخني وخاومتا وليت بورشونيا ليت تفرقة بين آسورايا وكلدايا وسورينايا إلى قرت رابا طيمنتر إلى قرت دمشيخ بجاندي قد يقول قدين قد خبان ما خبق أخذ هذا سندخ أخذ هذا من سبب إديهم إن برشيلا مخذ هذا رابا بيش غزبون وماسي دجمنا ماخيلا يعني بطلابق من طوسان وتد مرسك وقد يجوز مرأة وكل باب علي تواثن هما شهاوي مكبشانه وهما شاي مخيدانه من سبب خيلا إلى خويادا بيشتن قو أثرد آوهاثن إلى خويادا أبقدني أثرواتن لا وهم خويده وبلغ مخذ لما سقط خامخ الجانا شمن العادة الكل من ديانت إتلن من ديلياثا أكيد أو من دي هذا خيل رابي جوشولان توديتا حويادا ليلي بيدت على ما يدت بس جوشولان تت سياستا ات جاب الديان حويادا ايتن ان لا تفاقوتا دخيلة شنكو من يانت اما ديان نقيسة لجويرا ان هاي بريشة ما بالجاباتا لي باش شمندي أو من دي حسب ديو موجب خازت دي بدأت جو أطرا أما ديان جابي ديان فهم لي أو من دي ببلاخة لي الحويادة إن لا إن ما لي أسقوات قامي الماطي لدو حويادة ديلي بلازم الممطيلي قالي بوليتيك رابا زهمتي رابا عسقي لقد جابي مخيدي هنا أملي بالسنة إذا قد أني قبة أتفي مخضر لدرشي الخنيشة أمتنايا إديوم أمدي مجروبة قد أضغلقوا أثر إديوم مثلا برقيامة ينتحالوا في أمريل أثر إلى من 5 قبة هذه مورا خقبة خينا ومجربة كل قبة قد أوري كل قبة متخمني ختخمنتا كل قبة جوجي بخارخا أرخا إلى هنيانة دي مصلحة أمتديا قد خامق الزفقة دين حوق دين أثر دعواتن إن ملوءة خيادة خشية زهمتي لأن إنها قربة مخذاذة إن برمية خاء اللشان دوخين التخمنت تأخذ هذا حقوياتا كل طلبخ لي بخاء خبراء الدايق فلاخه وأي إلى أرخ دوس قد بالخانة أمتناي آز اللقاء دبا قارتخيتا اتلي إيراق هشتا دولتا باطر حربة جولف هش ليلة تامس بيتا هش ات جابي مارتشكي اتلي ناشطة أسكار ميليس مخيمي الشام مارواي و أنا ميليس اتلي خيقرا إيبي أودي شولا والدشانت تتزوعة مشان اتوخا بنيانا ات
أتخيل شقاوي ولا بس بوليتيقية تخودا ما من دوا بالتت خيلة قوة عسكرية زاو بشتالا ان ايجرت التركالة وخن اي فكرت اي تخبنتت شقالة زد قيديان بقوة سيلحي يعني تخمنت لا وقد أخذ شغلة زد قديا بخيل السلاح تخمنت إلى قد أخذ هاويل الناشي قد آني خامي الدني مثواث ديا الدني بنياث ديا انت لقوا بغداد انت لقوا القوش انت شوبان خانه من سبب ملدي الثاي خناشن اخراي وهذا اللي سيف يعني سكيورتي ليل مصايا قد خامله امتدي وضغطاتي هاوي لغناش قبل هذا تخمنت يواود لن ام بي يو ان امر ما بشمنت لقت مدخل بر بلاشت بر قيامه ينقوف خليج هل ادم يوم اثر ليل الشليا اديوم اثق الشقق العراق بوليتيقائي الى برخاشه وخكمه ورخاطه رابه لبس سيمه من جيبه ايران من جيبه ايران الى وارق واثر من جيبه امريكا ومن جيبه يعني كل يعني اثروات الى خضروانا اديوم اتلي طوليات ايران اديوم يوم ميليشيا رابه زد لي ايران او خمدي رابه الى قنطاع يعني الى دانجر الى خطر امتديا يا اخي هم شيء يهيمنق بلشانه مردوثه بلشانه حونه بزوده من لشانه خيله بلشانه قانونه قبل هذا يقد ودلن اني خيلوات ليه وقت هاوي خيله دمي دني ميليشيا سيليقو اثر قد ما صم خروق ان لا قد خامغ ناشديا ويقد ودلن اني ميليشيا يعني ان خيلوات الام بي يو بنيثا دين دشت ننوي الى بنيثا بش سيف بش تقو عراق كلها بشوا بشتا سيف من اربل بقانا ديا منو هضره من شوبان خينا سبناش دي يقول خمايل شينا قاوا ديا ين امر ما بشمنت لقد سنيان دوم تدين ابو من دي ليش واقل قد اخنا ماسخ مجوجه خلا قامه ان اخنا ماشي بلاخي وقت قد لشانا ان تخمنت هونا وتمردوثه والقانون اين برسقوا اثرا مسبب اخنا هتخيها من اخ اتراي جو اثرا اخ مشيخا الى هيمانوثا هم شخيله ليه ممطلا لديك سد أخنا بياخ بس ميانوخ جوب له البقرياتان لها عين وخن منجح له وخن الحماية عمديان بس هي مرابة قد يوخن بس هي مرابة تودي سلاما لو خن مخارجاني ميقري هو لي متمل بانا أبرن يلدس ديلي يدي من كل سريوتة دنيا خيال بان مالبانت ليشانو تشعيتو وريشة كرسي ننوي ديلا بيوادا خشولا رابا مهم الأمديان تيليش مختخارة بدوزونا قريبة ويري رش خكمة بقرانة صيري بحيايوتا ملبانا موجب ديو حيايوتا مهيلة ما سولاكي سوكالي بخوة تنيتت حياوتا مقامة من بوناي شو على ديوخ ترابرا بالسيمة لدي برسا وقبل طيبوتا دي شو تابودة أعطوراي كالدايت فرنسا أدا قرخنين كرمخن ديو أدم شو تيبخ منهن مشاركوا بصخوتين وهم برنية وبالخون وصعران ديم بواذا ديو أخب ببريشوت أخب فرنسا شوال ديوخ ديو إت خمكة شوال رابع بقريات رابع أدعما طورايا دخل بنيا مهي البريا المهين ريشان بريشة ديو بوادا كارروتا جو عيتا الشوبد أو دي كارروتا على الإشوع مشي حمارا لا بسبب أخنن ببريشوتة لنخم كريشان عيتا ديا التخمنتين إشبه بتخمنتت أطماناي أدي مخشوي ورشت عيتي باش إتوالي ثا شلطانة روحانايا وشلطانة علمايا بس إدي هوزونا دار صيوخا لتلي شبرسة أد بايش دمية وطوسة أد بالخون الدبنيت الدامد إدي ريشان عيتا هاوي ليقب كارزوت أد ينقالي قديشة وتلن عما اتلوخن عما دير كميلة وقميرة ادقيبن باشق مهيلا معند هيايوتا ما ديمر ايدانتيتي امتانيتا ناسيونال اد اتوراي
يدخ ميكيوخ يدخ منيوخ يدخل الشانن دخيله ليوخ سنيغت أداخت تخكي هنا آتم ناو زون ديه بنا من ديانه كهنا ديوخ بعد بامر طالخ دخك بهوية توديتخ دخوية هيمانوتخ كل دانا بيش قمرته بس اخنا نديوخ يلي بتشعيته وصبرايوته ولشانا إبن حيروح عمديا أدلعوا ضرانت كهنديا البنات أمتا دا أمتا دايلا ادي ابو خلابخ عمديا بريشيلي البال بريشي توديتاناي ايجي هاو ايت سريات ortodoxata ايت مدنحه ايت سريات كاثوليقاتا ايت كلداتا ادهم بالخين ايت مقدم رخني اد بروتاي ونخين ونخين اخنا ليبن كل دانا بانخ دامتا ادبيشا بس صرت بالعيتانا تيلا دانا اتلن عليمي اتلن ناش قمير اتلن اسكولاي اتلن ناش إليب بعمقوتا اد إيبن ملبيلا وخن إيبن ملبيلا دخيلة دامتا بديتا وميلا دامتا استقتا اد إديو بدار دسريوخا بيشم خشوتا ديلانايت شاررت أمتد 10 دوم تيلا ايج هاو من بالط عيتا كلديتا وهاو من بالط عيتا مدنحة ومن بالط عيتا سورة الرقصات ويان كنتم من عيتا تلقاون اولا تشبرشونا هم بأوروبا بمعروة او عيتا اتلوخ فرنسا اتلوخ كاثوليغا اتلوخ بروطا اتلوخ ناش لم يهمني بخلا امر انا فرنساي لدم هيلين دخيون يعني اوانيون اخذن اتلن ينقصانوتا وريشان عيتا ببريشوتا خمناهم ببريشوتا هو اللي ممروي الرابع عمدية من هذه سبب مبوضي قال أنا قلت لي شم دي در قلد مار لويس ساكو بس دان دغزيلي خبر مبرشان دمر جوعيتا رابع مريلي بسبب يخازن خارج عيتا الديل بمارا من ديانة أدلين لايق لان لايق درخه بسبب آيت إتيوت الكارزوت لق كارزوت طريقة خيتا مليان بينا من هذا سبب بس هي أخيتا دخدا أمتا إيبا هاويل هيايوت تجانو إديو آيت سنقيوت خعمد خلشانا لي بايش أمتا آيت رغم مرة طالي لا كبا لشانت إيتا دي هاو عربايا يوسن هذا سؤال ميرا لا ونانا بمرالو الشمخ كبا من شغلهم سب أنا وبطرك أو خير لا تنخذ هم لا تآخر الشمة إن من ديانة دميت سنيوتين لن دميت حبا لا جو قم دبحة قيمة ومخكت أمرت أخنا ندقي تأية ويا أخذ خعم أوه وخلشانا أوه لشانا خايل لشانا سورتي أمتن آطريلا أطرا بيت نهرينيلي أبتو لابت إن كبت أخذ الزالغ بانت لا ديوخ كلداتا ديدخ اتو 13 شوطي أخذت كلداي أتي وقريب الكويت كبت زالغ بانت لم تختامسي بس لقات آتتو النينوي أدمر طالي النينوي الديلارش أمتد آطر أمرت الديلم سبب من ياند أداخيتا هدامت عيت الديوخ بشيني من داخيني لا أدي آيت كي بهاويت مكبشانة لهاوت بربيزان مخكيت مر بطرق زيلي جويتا سبق زيلي فيديو ديو من هذه سبب توليك تاوى طاري يملالو جاخر تيخازن ادلوخ ببراشة ان من ديانة لان نميت حويادة دومتا سنقتيلا مخبري لو حيايوتا ديو اللشانة ديو الأطرة ديو العادات ديو وببريشوتا العمدية وأدكيو بايشخا ايجي هاو تبأطرة ويام جالوتا هاو دبال عيتا ايا ويانياها آيت مدأمتايوت مديم ماتلا لتلا طلت 40 ماتا لا تتأمرت ما أخيتها تا عمدي أخنا نقم خمش مش نبش لنقريك يلداي هدى كبالهم تقادالتا وخخل طرابي طوانوتي وخمندي أخيتها أدباري ليل أخيتها باير أدفالش ليوت آيت ولغ مخكوي بحويادا بس بخبر ضيوخي خازن كبت آيت برشت هاو بطرك منيدها هاو بابي هاو ناشي هاو أخوني دان خازن مبربس عمدي اللي قبلنا منه
قلت لي شم دي درق البطرق دي برسو بعيد بس يخازن عواد ديه صعران ديه ومحكيته ليلة دمية حيادة إلا إما خزية سنيوتا الليدخ ماكيتي بابخ وناشخ ونشواتخ آتورايو لنا كرد بيه بس وقرب خودا دام تدين اتلندا من أنبال وأطرب ريشيو بس تشمه وكبهاودا إلا كيف شغط على غدادي لتلن شبرسا اد اديو اخنن بيشوخ مخشوه من ناش بسبب من يانم بصوره القال خيل ان برشت لي ثلاثه واربعه وخمسه بالي لكن ماتت يعني ترغب اخيتها بعادات الزونه قمايد اخيتها عشيرات وشمان طعيتات لا ان كبت بلخت لو قرا شخلص لي يخ بالنخ تو ولب وملب اخذ بالروح ويا اخنن كبا وخا يمرت لها ويشو تبيات أخانا شاخيتا أهدا بيانو غلق برشانو أخ رشت عيتا مغز الدمية أد مخكد بيدو متلا مغز الدمية حيادة أد بيدو متلا حيادة مغز الطليهن أنا كبن خشم مودا أمتو وخاطر وخالشان بس كهنا اتلي خمدي بريشة مدوغر يمرغني طينا يقرد آخدت كهنوتا كبا لما كينت للأودر خد مخد بس من ديان تعلمه من هذا السبب اديو آطوراي كبا رعشي بسنيقوت حويادة كولنا خواتي ايجاو من أطر بريشي بس أطرا خايلة شمان خايلة لشانا خايلة ايتوتا دايلة وهيايوتا امتانات دايلة بس ما جانوخ أنا من ديان كل ما يروح تخمنياتا أدليلة وموجب تخمنتت برزونا أديو يوم عشا قبيلة ليجو كل دنيا هيمانوتا حيايوتا أخ أما كبياوي بريشة مخداد سبخات بارسو بهاوي آزا يجو خقص من أدخاوي بس أخذنا أطوراي ليبن تغمين الخاقس ما وأنا ووقات دواهاود مر بولو شليحة بيجانا مريم أنا لا ولا تبطرس ولاد ولاد أنا دمشيحي توديكنا عيد كي بعد ما حكيت أخنا كي بعد خمرق أخنا شيء دايم ما يوخ قدام تا وتخاطره وتخلش أنا يوخ بس بخمن دقيبا كبشوح كل أغداده بحبه وحوياله بس بعواد الديوخ بخبر الديوخ بكارزوت الديوخ مغزت وحو يادا لقبت كامل خكهنا اللي بطايلنا مليان ان اتلخ اينتا شعررتا البنيانة كبا هاوت مكبشانا لاوتم بربيزانا آيت يمرتلن بربيزوتم بس آيت يتم بربوز إلن بيوم بخبرخ بعواد الديخ بزالة ما خلت ما بهن بالط خقالة غيتا رشماية منخ ولخ مغزوية برشونة لا أو زونة برشونة ويرا الإدي أخنا انكباو كيولا خا توديتا إيبا ويا خيتا مخمرخ بالط اتلاني عادات عيتاناي اتلان بالي توديتاناي بس أمتن دايلة أبتو لابيتن إديو آطر إيلا ندين ويب هويا ريش أمتد أطرد آطر بهاوي الديو لخش مخينة لمزة بلتلا بخمدي أدلا مرطيمة ومدي بطلب منه أختن لوت ناتا الخبر هاي من بربيزاني إلا طايوتن كل دان الحب وحيادة أد أمتد آطر تودي خبر قرونا خينا لو سجلك جهات مصطلي المحكيات اتلو ده هيمانوتا شررتا دقا خيتا آطر بيشا بنيتا رسم أيمي أساس ويا هيمانوتا ديلا قويتا جيبو من أما الأم آطر خيما جاهرتا بيشا هيايوتا شعررتا سبب إن بوبت كتابة قديشة هم كتابة قديشة بجانهم بوميشة عايا مر آشر جاخر تبيشة وقيمة برايمة يدا الترتي هيمانوتي عمديا خعما جبارة إلي مرحبة إلي الطيرة اللي بكون خبالي بس شليل الرعيشة ديلانايت مخدمي سبيسيالمون سبيشالي
يسني قوتا اد حويادا اد امتد آطر جاهتا بنايا داند اخيتت عمد آطر عشلي بإيدحته وبتربيته ايجا براعش وبالغ الوا يهي ما نتد انا اتلي اد منط مريا جاهرت آشر بيشا شاري رايت هيايوتا ده هيايوتا اد ايبخ قد شتلا قاتد بيا وتخازت بس دايم زونا اديو كما مشارق اخنن اللي الباندد للشانن مسبخ عما ادل للشانن اللي ب عصر جاني ودايم بزونا من آلي سبب يم الخيط البطرق ديا لي بهم شغليب للشان عيت ديخ من سبب ادي ليد ما كبت لا برميلا لا فهميلا ما لبلشانو خا بيرا لا قاين ان ارجع لا خبرت له لا خبرت له لما مشقت له مايا وزرت له زرعه وباقي مسخبيرت له هم لشانو قمايا مسخبر له اخن اطورايا ولي انك ما بهن ميره ان كبخ اخنا بيشخ امتا وأطرا وخلشانا كيف مشارخ بيلبانا كيف أخنا يلبخ منيوخ كيف أخنا نقارخ منيوخ بسبب رابا من جانك تيوريشن بس شليو عمديا للعيشة بيسني قوت ديولبانا إن لها وتربيتا قمايا بساتا قماتا درخة قمايا كيف أخذتها أدي الصيلة قمايا للشانة إلي كيف أخنا ملبغ للشانة ليالا بنونو بناتا ديا بني أمتا ديا بكون أرخاتا إن آية بريلا إيه كيف مشارط البالا خينا درخانا عيد بس قمايا كيف هاوي كل بالخون الصيرة بحبه وحوياتا بس ما جانوخ باتخل مسألة ليشانا مخص قم دايجي وبهر ودلوخ دا سياحتا العراق ما تفقلوخ بي بارسو بريش دي لي ما جو بوليتيكا جو شولة امتناعت عمديا وات دولة العراق ماي ماي اوبسيرفاسيون ماي مندي تخمن تشقلوخ دخازت لا ما اي كانوا تد ما عمديا جو عراق وجو ما خم أخذت إياه زيارة أطرديا اتوالد إينتا ديلانيتا سبيسيال أخذت خازن وقمايا مايت مهم بوادا ومرخيشانة أد أطرد عراق مهم بوادا طالا بسبب إياه زيارة لا بزالة غزايا أبدنت أدبابل دا زيارة الشولة إلا دا زيارة الشولة وببريشوتة بوداقة يعني غشيخش ريزرج من سبب كبني يدن خازن إيرقناي مشاري رعيت بوانا خمن دي ألا اخنا نكبو خودو خمن دي بس أدلا هاول ناشخة خاصة ليبي منطي شوله الدكت نخراي إيراقناي مرخيشانت أخيتت أمتت إيراق اتلاي إينت تطوتت عينيلا بس أخنا اللي مخزون ورخة دخي بعينيلا أخنا مهم يطالو أخديخ بريش الجب بريشي العيتاتا بريشي أني من قنطرونة من بغداد كبي أودي خمدي طاوة بالد أخيتا بالد قربيا عطرد عاشر بس أخذن ليه غرق عيش بيسني قوتد أخيتت كبا كيولن بلخو وبيزالا بدور بخرني وبدا تخمنتا وبريشوتا بدا اينتا إن كبخ بانوخ أمتد عاشر كباوخ كيولن خويا بغداد غزالي أني كبي عينيلن كبي حيريلن وكبي هم بالي باني خاطرة أدباج مخشوة أطرد عاشر دشت الدنينوي بشتلم خشوتا تا عما أطورايا بس عما أطورايا ده البريش البالة تودي تنايا كالدايا ولاد ما هي قوة ولين داخن يا ولم نووي خزونا الديل طيم الدهوة إن أخنا مخزوخ تا عراقناي مرغشان العراق أخنا نكبخ شاري رايد بان غزشرين وطالا أني بحيريلا بس بيور خديخ بيزالا خبزال بامر خمدي ضرفيهم وخخينا بزال باور ايجا بامر لا اتم خشويلو خلاو خينا اخنا نكبيل بخ مري طالق مشارخ اخيته بإنت تحبه حويادا
شوق أخيت النبرشون اللي بينات أنا آيت مدن أو آيت كالداي وآيت سريات ودركسات ويان أواها إنما يعني كبا نيخاني خمتون خبالة وأما أدي مهم شعري رايد هيايوتهم تانيتا بالغ كشير رايد أغنى ليخ كشير إديو تاوم تديا كبا والي تيلا أدهاويلا خم كناشي إليب مناري سبب كرسي دنين ومشاريا مهدور ناشي إليب الدرخ علاية هل أخيت الدكتور لبن أد نيخا هاويلا خا جبا يمرخ له لا بوليتيقا بس جبا أكاديميكايا جبا إليبا جبا جميرة أتقايم مغزى المرخيشان العراق تشعيتن كميلة الطرطة للشان كميلة الطيرة هيايوتا دخل بنيتا ودخك بأخر غبانه أخنا نكبا يلبخ لمبو بخ الإيدات النخراي دخك بأطر بشبيتا أخنا نكبا مجانا منن إلا نكبا يلبخ وتلن ناشي إليبي بحقلي مغدي مرخ بريشي ايجي هاويد تشعيتا صبرايوتا ادلشانا ادجبا بوليتيقايا التجاروتا اد اخنن نيخا دشت ننوي مشارخ الا لبنايا بكون اورخاتا اتخيوما لها وخجا زندا من مرخيشان العراق بلي اخنا بايلن اخذون لبريلوخن اخنا ايبن بس كبريشان طعيتا طعرايلا شوقيلا ادخنا مجانا بالخم تديه موجب ماركيتو خد خفا من العراق جابا بوليتيقات هاوي ب لو بلشوا لا امتنايا القمتا خيلانا لت آتيوما لا ينبو مراق لت خيلا إت صويانا فولونتين إت إينتا بس أخديوخ بريش البال بريشة أخديوخ أخيتا ويد مخدين ريس صيرة من ريشان همد روحانا يديا ليبن ممطخ لا أورخن الأيدك تدأخنا نديل خلمطالة إيد كيبا بوليتيقاين شوقي لبالخي اخنا نخراي الدين خاودران ديان كرداي ونخيني لاقبي بايشوخا وريشان طعيتا ديان هم مغداي دمرتيوي طمب بخبر داود لقد كيبا بارشلان اخنا لا اخنا كيبا يلبخ نيخا فالخو مغدادي ابندي الرنيو تخمنتي لا مزوجي مغدادي بس كيبا اينتن هو يدا صويانا هاو خام اد بنيانا بنيتا اد دشت دنينوي هاو يا بخشم وبخلشان وبدأينتا وبدا مريستا مريم استراتيجي احنا لتلن اخيتا دا مريستا دي كي بهاولا دا مريستا جاوانيتا اد بدون بنات تعاطر مهيمين الشاري رائد ببرسا اد اعطر جاختا بيشامتا بس ميانو الدنتنياتا وبندارخ السولة أكاديميكايا دي وتنبيوادا إسبانيا إيبان أمرخ إديوما هو بخ كبشت لي كل أنا كاكري بريسي اتلان ما بالجو دنيا بربيزي لو بولي القمتا مردوتا وملوبي لسانة ديان أن لا خل مياوي وخاخل ما مشرية من عليموتي ومباطروا رباقة البيت صوبة من دان مشرلي من بيت صوبة نيخا قملي البناية وعتادة مع بروجي ليلد أمر تطلش إن السري وشوش النولي اللي قبيه تلا دانا اد مباطر بديلا خدو راشة كميلة ادي القبيلة لبس اخيتا خكمر اسبانيا لم كيولا اوروبا رشمايت نيخا ناشا كيبا متو درخة تريانا درخة ليتايا التلدانا اد اخنن صالخ سعران ديا وعواد ديا بالخونة ديا الخم دي تهاو دمية
وحيران أخيتا أدوا عتادة أدي قارغ العتادة الشعرية وشبيرة وبسيمة بنيتد أد أمتن آتر من هذه السبب بترالب وإسري بنيلن كرسي دنينوي ده كرسي رشمعيد بنيته لبدبت صوبة أدخكمة لا الخم دي دمرت دا خاب الخوند ملبان أفرم باطر مايت وتايم باقي بزال بي لا وخم دي يا كرسي بشتل بنيته تكل خا بنون وبنود وبنات العطر من هذه السبب نيخاني خولم بواذا أخيتا مشروية عتادة بوداقة بروجي دو ريشيرش ريزلت بروجكت مكتوب بالانجليزي كونه ملبان جميرد اتلن نشنه لي خيتا بزال الدكان اللوماذي اديدن ومنيلة أواها ما دخل بأي كيلة جميرة وكميلة الشغلة يطرانم أخيتا الشغلة فايدة من بالخونة دي كون أخيتا ابني واليتي مريم كومبانيون اد بالا خدميكايا غزيلي اتلي انت طوتا بس اخنش للبلان بلاخا بدور خدي قارنانا الساعتان عيد دون مانيير كولكتيفلي ساعتان عيد كبنا امرن اخذت كولن كبشوخنا النكاكره مخم الرخ الدين جمير بيلبانا اد قيمي ومشوتيبي مزوجي بالخانه مساب انا نبلخن اخ او خينا بالغ تماها او اخيتا بالغ تماها بالخانه بهاويل خايت رزوره بس ان ما تدخل الخداده مزوجي مغداده ايجي بالخانه بهاويل خا يطرى طلعت بن ارباب بجد ما بن بش طاوه مخد كتخا بالغ بجانه من هذه السبب كرسي النبش لبنيتا اد كل خا اسكولايا اد اتلقي نتا الطوتا وبالغ تحوياذا وبالغ دا تشمشت قممته هاويل او برسا وهاويل ان معني انسترومون اد بالغ شاريرايد واوبرا قايم ومبصم ريخة بينت كنشيديا ايك هاو مدنحة هاو معروة هاو بقربيا ويان هاو بتيمنا اد كل دو تدقيد خا كنشي اطورايا هاويل خفيدة مني من عليه السبب ان ودلاني مشاريلا بلومادي لي كونغري انترناسيونال اشت منطماريا ان كل خم ديسخيل اور بودخل خ باريس بسبب كرسي انه كيبا مشاريا زال الاندو كانت خكنشي اطورايا اد مغزيا ان وبالخونه بير ديخ مبلوط اللي هماني شقلي طبا منه خاطمه بسيمه خاطمه مبهيرانا اديو كل خا برونا وبرون براتد آتر اد كيبا بالغ ادي بهاوي البرسة بالغ ملب يالب وملب قايم ومرخش وباني اخنا كيبا مش يلبغ بنايا جاوانايت بين الدخدادي بس يور خاتلن معنى دينا وقمايا كيبا هاوي تربيته education خعما أدلا تربيتا لتلتشبر ست بايش لأمتا ولعما ولمحامة وناطر من ديانا الدين النقاية الدأمتا مخشوة جانا وخمتا شانا تشعيتون صبرايوتا من هذا السبب نطلع تحقلي إيني مغدايد أمرت إنها كيبت أد أخيتا يصيلي أدم تدية دألت أيضا إجوشو تبوا تديان أد مالوبي ليشانا أتلان لتلان كتاوي ما أدبتي اليالت أديوما مختنا يالت أجزالي المكتبات أجو ماروا لي بي إنجليزين ليشاني خيني دارخي كتاوي مدرسمي شكلي سقيلة ويدا أو خاو أتريش نورماليزاسيون لت اتلازي شوال ديوخ او قمايا جو كرسي دنينوي خمن اخيتا من عتادة بروجي الدية وإيلي شوا تمنيكت شوكتاوي بيشي بصيمة البوت شند ادت ليالي ديا شعرخ من شوا
هل تريسر 8 من هل تريسر هل أرباسر من أرباسر الخمشاسر هل 8 سر وبيجم أنخين متخن الدين بوري البالع على الدوراش من سبب أنا رعيش يوم بيسني قوتا وتلن ملباني أدني خنيخة بالخيش الريشين بس سنيقي يوخ الأدرانا كسبايا سب إن عما طرايا لدار كسبة جونا بالخونة أنا لي بقارني ملباني جمير ما هي وبلوخن بس حبة أدم تديوخ لا كيف أن شايم خشوة مخ بلخاي كشيرة بخاء جرا بريشة توقر يدا الترتة وضعت تريا دتلن باطر تشعيط آطر بيشة ولتا من ككر آطورايا اتلن هم عوتات ترأي بروجي لشانة متخ هم لعزة مع رواية وهم لعزة مدن حاية قام دخدادة أديالا يل بتراب له اللعزة وهاويلن خا لشانة جاونايا ستاندرد إنما ديان كون هو لي أخيط الصيرة بقانون أخيط كرسي دنوي بس مجانو آله آتي الله منطخ ومنجخ لك يؤدي سولا وبختن هاو تنرا بالسيمة أدميدوتن العمديا مسبب لدي وخن أخنا ليبن ممطخ إن تخمنيات وإن سعرانة وإن رنية إتلن قوبل طيبوت دي اللوخن أذهب أبختو نورهم ببلاخة اللي هو خلمد إتلن الديلة حوياد العطر كل خا عمديا هاو بليخة وبالخ إيجا هم بزونة قائم وزونة العطيد تحب حيادة بسبب بس بيقر خائبا بانغ دأم تا شعررت بس مجانو تودي ساقي أختنا وتنراوى السيمة تودي الفون بس مجانو كلك سولتي